שלום עליכם. היינט האב איך פארבעטן אין אונזער סטודיו צוויי חשוב'ע געסט, דאס איז אבי האפמאן. עליכם שלום. און דניאל קאהן. שלום עליכם. און די סיבה דערצו איז אויכעט זייער א וויכטיגע. שוין עטליכע וואכן שפילט מען אין קאסטיליאו טעאטער די פיעסע פון ארטור מילער טויט פון א סעילסמאן, און די פארשטעלונג האט אויפגעפירט דער נייער אידישער רעפערטואר טעאטער. איז אין שייכות מיט דעם וועלן מיר אביסל רעדן סיי וועגן דער פארשטעלונג סיי וועגן איר אידישער אנאטאציע. איז קודם כל צו דיר אבי א פראגע ווי דו שפילסט די הויפט ראלע פון ווילי לאמאן וואס איז שוין א קלאסישע ראל. יא. און דא שפילסטו אויף אידיש דאס אלץ. יא. וואס האסטו געוואלט ארויסברענגען אין דיין אידישן וואריאנט פון דער ראל? פאר מיר איז זייער אינטערעסאנט צו טראכטן וועגן ווילי לאמאן ווי א גרינער. בדרך כלל אז מען טוט Death of a Salesman אויף ענגליש איז עס זייער אמעריקאניש, ס'איז אזא נעבולאוס, נישט פונקט פון דאנען נישט פונקט פון דארט, ברוקלין אבער נישט אזוי. בולאף, יוסף בולאף האט עס געטון אין 1959, און איך ווייס נישט ווי אזוי ער האט עס געטון ווייל איך האב נישט געזען. אבער פאר מיר איז עס זייער אינטערעסאנט צו טראכטן וועגן ווילי לאומען און די לאומען משפחה ווי זיי וואלטן געווען גרינער, ווילי האט געקענט קומען קיין אמעריקע אין די אין די ווען די אימיגראנטן זענען געקומען 1910 1915 און ער האט זיך געהארעוועט און געהארעוועט צו זיין א פעדלער אויפן לאוער איסט סייד. געמאכט אביסל געלט, געפונען א פרוי אן אמעריקאנע, און ער האט חתונה געהאט, האט געהאט צוויי קינדער, ביף און העפ, און זיי זענען געגאנגען וואוינען אין ברוקלין, און פון זיין א פעדלער איז ער געווארן א סעילסמען, א טרעוולינג סעילסמען פאר עפעס א פירמע, אויכעט א חבר, מסתמא א גרינע. ס'איז אינגאנצן אן אנדער אן אנדער וועג צו טראכטן וועגן אזא כאראקטער וואס איז אזוי באקאנט אין אמעריקאניש דראמאטישע רעפערטואר. יא, דאס איז איינע פון די גרעסטע אמעריקאנישע פיעסעס, און בדרך כלל טוט מען עס זייער ספעציפיש. דאס איז אינגאנצן ניי. פאר מיר, זיכער. צו טראכטן וועגן אן אימיגראנט וואס קומט קיין אמעריקע און וויל נאר מאכן גוט דאס די גאלדענע לאנד, און ער פרובירט, און מיר אלע ווייסן, האפנטליך, אז ס'גייט אים נישט. אבער ס'איז אז ער זאל זיין א אידיש, א גרינע, א איד פון אירופע וואס רעדט אידיש, איז מאכט אים, ס'מאכט אים אפילו מער טראגיש מיין איך, ווי בדרך כלל. דאס איז א אינטערעסאנטע באמערקונג, ווייל איך האב געזען מיט יארן צוריק, ווייל ס'איז זייער א באקאנטע איבער דער וועלט פיעסע, נישט נאר אין אמעריקע, האב איך געזען אויף רוסיש, אויפגעפירט אין זייער א וויכטיגן מאסקווער, מאסקווע, דאכט זיך מאסקווער טעאטער, וואו ס'שפילן גלענצנדיגע אקטיארן. דו ווייסט, מ'פארשטייט אז ס'איז עפעס א אידישליכע זאך, בפרט דעמאלט אין סאוועטן פארבאנד איז א אידישע טעמע איז געווען עפעס מן השמים, יא? און פון דעסטוועגן איז געווען א רוסישע פיעסע וועגן אמעריקע. ווי דו האסט ערקלערט איז דאס פון דעסטוועגן אמעריקאנער פיעסע, פון חצי אידיש חצי עפעס, אבער אמעריקאנער פיעסע. ווען איך האב עס געזען איצטערט אין א אידישן וואריאנט, אין א אידישן נוסח, איז דאס באלד עפעס געווארן ממש היימיש, ס'איז געווארן עפעס אזוינס אייגנס, און טאקע עס איז געווארן פאר אונז אויכעט גרינע אימיגראנטן זייער נאענט. פארשטייסט? ווייל די גאנצע טראגעדיע אויף אן אנדער אופן, מיט אנדערע אומשטענדן, אבער ס'שפילט זיך אויס אין יעדן אימיגראנטישן הויז. יא, און איך בין א קינד פון אימיגראנטן. איז. און דיר האט עס ארויסגעהאלפן? יא יא, פאר מיר איז עס געווען, און ס'איז נאך אלץ, אן אויסערגעווענליכע ראלע צו שפילן. איך וויל דיך פרעגן, זיין זון אין דער פיעסע, דו ביסט געבוירן אין אמעריקע, אין דעטרויט, דו שפילסט אויף ענגליש, און איצטערט וואוינסטו אין דייטשלאנד, אין בערלין, און דארטן שפילסטו אויף דייטש. און אידיש. און אידיש אויכעט. דו זינגסט אויף אידיש מסתמא. כ'זינג אויף אידיש, איך שפיל אויכעט אביסל טעאטער אויף אידיש. יא יא. וויאזוי איז געווען דיר אדאפטירן? לייכט איז דורכגעגאנגען אין אזא פיעסע וואס איז נישט קיין בדרך כלל א אידישע רעפערטואר, מוזיקאליש, מען זינגט, ס'איז הומאר, מען לאכט, און דאס איז א דראמע. פאר דעם פראיעקט האב איך זיך געפרייט און ס'איז טאקע א גרויסער כבוד צו טון טויט פון א סעילסמען, איבערהויפט אבער באזונדערס מיט אזא טאטן, מיט אזא טאטן, מיט אזעלכע קינסטלער ווי די אלע אקטיארן און דעם רעזשיסאר משה יסעור. און טאקע וועגן דעם רעזשיסאר, וואס איז געווען זיין חנ'דעלע אין דער פארשטעלונג? וואס האט ער וואס האט ער געפונען אנדערש אין דער פארשטעלונג ווי איר האט עס מסתמא געזען אין אנדערע טעאטערס? זיין גרעסטע דערפינדונג אין דער פארשטעלונג, אינסצענירונג, איז פאר מיר געווען ווי מינימאליסטיש מיר האבן עס געמאכט. דו מיינסט מינימאליסטיש סיי דעקאראציעס סיי די אנטוראזש? אן א הויז, אן א קיך, א טיש מיט פיר בענקלעך, אן א שלאף צימער, אן א רעסטוראנט, דאס איז אלס, מען דארף עס נישט, דאס איז ווי א פאעם, דאס איז ווי א ליד, א לאנגע ליד, און אזוי, איך מיין אזוי האט מילער דאס געוואלט און געטראכט. דאס איז דאס איז די מעשה פון א משפחה. דאס איז די פעסטונג אויף וואס ס'האלט זיך בכלל יעדע געזעלשאפט, און דאס איז די משפחה וואס דער פאטער האט זיך אונטערגעריסן טאקע אויסצוהאלטן אט די משפחה און שטעלן די קינדער אויף די פיס ווי מ'זאגט אויף אידיש. יא, יא, און דאס איז אז ס'איז א געשיכטע צווישן דורות, און א קאנפליקט צווישן דורות, און א ליבע, און אויך א שנאה צווישן דורות. און דאס האב איך מיין גאנץ לעבן פארשטאנען. איך האב דעם טאטן, מיין טאטן זייער זייער ליב געהאט, נאר מיר האבן טאקע זיך געקריגט וועגן ביזנעס, וועגן קאפיטאליזם, וועגן. יא, וועגן דעם אמעריקאניש, דעם אמעריקאנישן חלום, און וואס מען צאלט דערפאר. פאר מיר דאס איז געווען דאס וויכטיגסטע. פאר מיר, משה יסעור'ס איינע פון זיין גרעסטע טאלאנטן איז ער ער טרויט זיינע אקטיארן, ער טרויט די מענטשן וואס ארבעטן אויפן אויפן פיעסע, און ער לאזט אונז געפינען ווי מען ברענגט עס צום לעבן. ער שטעלט זיך נישט איין, ס'איז דא אזעלכע רעזשיסארן וואס שטעלן זיך אריין, זאגן טו עס אזוי, טו עס אזוי, טו עס אזוי, ער לאזט אונז טוהן די ארבעט און ער העלפט ארום צו צו שטעלן ווי מען גייט, ווי מען שטייט, אבער בדרך כלל לאזט ער די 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 חברה צו טוהן די ארבעט, און דאס איז דאס איז נישט לייכט, איך בין אויך א רעזשיסאר, און דניאל איז אויך, און איך פארשטיי ווי שווער דאס קען זיין אמאל, צו לאזן אנדערע טוהן וואס זיי ווילן, און געפינען ווי אזוי דאס צו מאכן איינס. איז איך וויל נאר זאגן אז די פארשטעלונג טויט פון א סעילסמען וועט אנגיין נאך ביז כמעט סוף נאוועמבער. 22 נאוועמבער אין קאסטיליאו טעאטער, און איך רעקאמענדיר אלעמען ווער ס'האט עס נאכנישט געזען, זעט. ס'איז זייער וויכטיג אז א אידישער מענטש זאל זעהן אט די פארשטעלונג. און ביי אונז צו גאסט איז געווען אבי האפמאן און דניאל קאהן. א גרויסן דאנק.